Чытае Анішчук Дзмітрый, вучань 8 класа Дзяржаўнай установы адукацыі «Макранская сярэдняя школа» Маларыцкага раёну. Еўдакія Лось, дзяўчаты мінулай вайны. Якімі толькі імянушкамі не клікалі гэтых салдат з няпудренымі вяснушкамі, у шынялях да пят. Крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны і плакалі на развалінах, і мерзлі ў акопах яны. У лужах студзёных мыліся, вычэсваліся пад дажджом, па косах сваіх журыліся, пад гулкі гарматны гром. Паходамі, зброяй занятыя, справа ваеннай пары. Былі яны проста дзяўчатамі, што там не гавары. Пужаліся свісту міны, чужых незачлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю ямчэй.